Ja veel korduses seda noorel mehel ruum ees ja muidugi proovi. Ja nüüd Vetkel otsib siit veel Anier, Anier konksutab ja veel sõudugle ja Anier sealt! See on Martin Vetkel! Kalev juhib 3-0 ja Hannes Anier teeb täna seda sõudumaagiat. Teeb sõudumaagiat ja Tallinna Kalevi jaoks on asjad väga hästi. Kalev on liikumas praegu Premium liiga 8. Koha suunas väga jõuliselt. Tulevik on täna hambutu, tulevik on täna hädas ja tulevik on täna kolme väravallises kaotusseisus. Vot sellist mängu oli raske oodata. Aga mehed kollastes särkides on täna enda haledad varjud, vaadake, noh, niimoodi ei saa ju jalgpalli mängida. See on null keskendatus, see on null keskendatus. Nad isegi ei proovi, nad isegi ei proovi. Hannes Anier, suurepärane värav sööt ja palju õnne Martin Vetkelile. Premium liiga värav ka siit kirjas. Noor mängumees käsi taeva poole. Aga need tulevikumehed isegi ei ürita.